Anthu opitirira 782,442 amakhala m'boma la Thyolo. Kafukufuku wa chiwerengero yemwe anachitika mchaka cha 2023 ndiye anaonesa izi. Mwa chiwerengerochi amuna ndi 369,060, akazi 413,382. Ndi malo okwana 1,715 square kilometers, boma la Thyolo limadziwika kwambiri ndi minda ya tea. Izitu zimapangisa ena kulingalira kuti anthu aku Thyolo salima kwenikweni. Komatu bomali limachita ulimi wa ng'ombe zamkaka komanso nthochi mwa zina. Chenicheni mchakuti nzika za ku Thyolo zimalima chimanga, mteza, nandolo ndipo mbewuzi zimachitanso bwino ngakhale kuti malo olima ndi ochepa. Pologalamu ya dera lathu lero ili m'boma la Thyolo. Nkhani yayikulu kuno ndi yakuti nzika komanso adindo ali ndi zomwe akufuna komanso zomwe akupanga maka zokhuza chitukuko cha boma la Thyolo. Musayiwalire mphamvu za center government tsopano zili ku local government, ndipo potengera ndondomeko za boma la Malawi pansi pa mtsogoleri wake Profesa Peter Mutharika, khonsolo zili ndi udindo wosamalira anthu ake komanso kupereka upangiri wakayendesedwe ka thumba la chitukuko cha kumadera la Constituency Development Fund CDF. Ku Thyolo kuli zitukuko zambiri zomwe zili mkati, zina zinayima ndipo zina zikufuna kuyambidwa. Tateremu ambiri m'malingaliro ayamba kuganiza za tsogolo la Thyolo Stadium, Thyolo Technology College, mwa zina zomwe pano anthu aku Thyolo anayamba kuziyiwalanso. Kodi chiyembekezo chikadali moyo? Pamene chaka cha boma chayamba ndipo nduna ya zachuma yapereka kale ndondomeko ya zachuma yomwe ndalama ya CDF ndi 5 biliyoni kwacha padera la phungu lililonse mwa zina yavomerezedwa ndithu mu ndondomeko yomwe ndi ya ndalama zokwana 10,978 triliyoni kwacha. Nzika za ku Thyolo zikufuna zotani? Nanga khonsolo yakonza zotani? Khonsolo ya Thyolo ili ndi mlozo wa chitukuko wa chaka chino cha 2026-2027. Ngakhale izi zili chomwechi, nzika ku Thyolo zikukhumba zosiyana. Onda kwambiri khonsolo itaganiziraso kwambiri zipatala za m'mizi. Chifukwa ngati ku Thyolo kuno zipatala za m'mizi tilibe, anthu amayenda mtunda utali kuti akapeze thandizo la chipatala zimene zili zovuta kwambiri. Pamene akuganizira zokonza pa boma pano komanso aganizire m'mizi kuti kukhale tizipatala tating'ono makwambiri tili ndi azimayi oyembekezera amene amayenda mtunda wa utali kuti azafike kuno ku boma. Ndi ataganizaso zimenezo titakuona kuti ndi zinthu zabwino kwambiri. Amenewo ndi a Charles George ammuzi mwa mfumu yayikulu Mchilamwera. Enelis Justin nawo akuti kukuza chipatala cha Thyolo ndi kulimbikitsa kachitidwe ka malonda abwino pa boma zitha kupereka chithunzithunzi chabwino cha boma la Thyolo. Ndi chachikulu koma malo ake ndi ochepa, amapezeka kuti pamene akupanga za chipatala anthu amasowa pokhala ena, malo enene oyenereka palibe ngati ukilini, komanso kumbali ya business pasika la Thyolo. Thyolo ndi ngati center yayikulu kwa DC, koma malo ake ndi osamalirika, ndiwo auve akuyenera kuti asamale mmene musika wathu atikuzire, ukhale msika watakasuka kuti anthu ambiri akamabwera malo ngati kwa DC
kukhale kwabwino azikhala ndi chidwi koma mwapano chidwi palibe chifukwa olomphepete mwanzo mapeza komwe alidwa mabizinesi ambirimbiri koma kanakhala kuti atipasa malo ena mbali zina kutipasa kuti ena akhale uku ndiye kuti sewu wacholo pacholo boma pakanakhapo kongolapo pasa chidwi koma zinthu ngati zimene zikupereka uve kumaoneka ngati kuno siku likulu ngati kwa DC ngati DC likutali pamene kumalo kumene kuli ngati likulu kumakhala kumalo kotetezeka komanso kumalo kosangalatsa kupasa chidwi aganizire mbali ngati zimenezo. A Gerald Malombe amakhala mmodzi mwa dzuwa. Deputy khali yaikulu kwa mfa deputy atu yachepa kwambiri pacholo pano kuti muonemo ndi yaying'ono kwambiri bafuna kuti achose mitengo era pai deputy khali pati magamula komwe mupanika kwambiri kuti monga ngati achinyamata efeso atiganize chofuye ndalama zangongole kuti atipase zangongole tizipanga business tikusowa chochita kuno kucholo. Mchaka cha 2018 boma la Thyolo inayamba kumanga bwalo la zamasewero. Ndalama yoyamba inali 2.6 biliyoni ndipo mchaka cha 2022 ndalamayi inakwera ndi kufika pa 5.6 biliyoni kwacha ndipo adindo anati kukwerako kupangisa bwaloli kutha 2023. Komatu mchaka cha 2025 kontrakitala anati akufuna ndalama zokwana 11.1 biliyoni kwacha kuti bwaloli lithe. Pano bwaloli linayima. Inamangidwa kusiyidwa ntchito sikutha mwansanga kukanakhala kothekaso kuti imalizira kuti pena pakachinyamata athu ena ndi ena azitha kumakakhala kuti akugwiritsa ntchito kwene kucha. Ngakhale izi zili chomwechi nzika zina za kuthyolo sizikufuna zambiri kwa adindo koma chakudya chokha basi. Kufunika kuthyolo kuno kuli njala kwambiri aziyathandizanso anthu okalamba ndamene akuvutika kwambiri chifukwa choti akumagona ni njala. Kodi zomwe nzika zikufanana ndi mapulani a khonsolo ya Thyolo? Anoel Dakamau ndi bwanamkubwa wa boma la Thyolo. Iwo akuti pali zitukuko zomwe zili pa mtima pa khonsolo ndipo kutengera ndondomeko ya boma yopereka mphamvu ku khonsolo komanso kukweza thumba la ndalama ya CDF, Thyolo ikwanisa zina zomwe mzika zikufuna. Dakamau akuti anthu aku Thyolo awapasa zitukuko zomwe akuzifuna ndipo khonsolo inasatira ndondomeko ya izi pofikira anthu kumudzi. Zonadi mu nthawi yoyamba chaka chino boma yapanga decentralize ndalama za chitukuko. Ndalama za chitukuko zimene zimakhala ku central government pano zabwera ku console. Munga mwachisanso kuno ku Thyolo tili ndi ma MP 8 kusonyeza kuti tilandira ndalama pafupifupi 40 billion. Tikaphatikizirapo za masalale ndi za local revenue zimene timatolera konkuno, budget yathu ya 2026-2027 ikwana pafupifupi 85.6 billion. Izi ndi ndalama zochuluka ndithu. Chifukwa cha chimenechi tinasatira ndondomeko umene timatha kutsatira kukweza zitukuko. Anzathu aku VDC aku ADC pafupifupi ma ADC 27 amene tinawo kuno ku Thyolo anakhala pansi makhansa ma MP ndi adindo kunena zitukuko zimene akuzifuna kumadera. Zitukuko zimenezi ndi zochuluka ndithu, mulozo wathu kulunjika pafupifupi 86 zitukuko zimene tingathe kuzipanga mu chaka cha 2026-2027. Zimenezi zagawidwa ma constituency. Pafupifupi constituency imodzi zitukuko 10 kapena 13. Izi ndi kothekera chifukwa cha mmene boma yapangira chaka chino, mmene analankhulira a President Musona ku parliament kuti panopa kudzera ku national governance ndalama zizibwera ku console, ndipo ichi ndi chitsanzo cha nthawi yoyamba mu mbiri ya makhonsolo. Komatu iwo akuti zitukuko zomwe zili pa mndandanda ndi zokhazo zomwe zilibe kukayikisa. CDF inali pa 220 million, kuchoka pa 220 million kufika pa 5 billion nkudumpha kwakukulu kwambiri. Chifukwa chimene chocho taona ndithu madera
akutuuza za zitukuko zazikulu zimene zikufunika monga ngati ma full primary school komanso madzi a mipope komanso ma bridge akuluakulu amene angonagona amene sanapangike kwa nthawi yayitali komanso misewu kuphatikiza apo ma police unit, ma health center, nyumba za zilangizi ndi ma EPA. Monga mukudziwa CDF imeneyi ikhala ndi ndalama zopita kuma constituency komanso zopangira zitukuko pano paboma. Monga ti paboma takonza ndithu kuti msewu ozungulira pano paboma opita mwa senior chief Chilamwera okhale wata. Kuphatikizapo takonza chilingaliro ndithu kuti stadium imene yakhala yosamalizika kwa nthawi yayitali imenenso nayo ikonzedwe. Palinso technical college imene inayamba nzaka zapitazo pafupifupi 2022 mpaka napano itayima ndi itayikanso mu budget imenemu kuti titani timalizise. Izi ndi zitukuko zazikulu osachoserapo timati nyumba ya mwamba upstairs primary school. Pameneponso talunjikapo kuti tiyikepo bloko yachiwiri cholinga chathu chakutsogolo kuti mwina school imeneyi izafike mpaka na standard 1 mpaka na standard 8. Tiyikapo bloko kudzera mu Thyolo Central Constituency komanso kuyika madzi amapope. Mwachidule ndikhoza kunena choncho kuti kubwera kwa thumba imeneyi ya CDF kuno ku Thyolo isintha kwambiri amene Thyolo District Council ionekere. Njongofunika kuti pamene tikulankhula zoterezi tiyikenso madongosolo ndithu okwanira kuno kukhonso. Komabe abwanamkubwawa akuti pa zitukuko 86 anthu ku Thyolo akhulupirire kuti zonse ziyenda moyenera komanso madongosolo. Kuti ikamafika April 2026 mwina makontrakta oyambirira woti agwire ntchito mu ndondomeko imeneyi ya CDF akhatiratani tiyapeza. Ncholinga choti May, June ndi July tiyambapo ma project mwina 20 to 30% ya ma project amene talunjika mu chaka chimenechi. Kuti mmene akunena kuti ndi ukachita bwino ulandiranso ndalama zabwino. Ife tikufuna kuti ndalama zonse zimene alunjika kuti zibwere kuno ku Thyolo titani tizigwiritse ntchito. Mwinanso tizayuze boma kuti ndalama zathu titamaliza. Kodi munkatipasenso zina zimene ena akudisikwina azitani azilephera. Tikatero ndikuti tikhala kuti no zimene akufuna president, zimene akufuna ma MP, ma councilor komanso mafumu ndi eni ake a Thyolo tikulunjika nawo limodzi. Mwachidule ndikhoza kunena kuti takonzeka ndithu. Komba mkota wa mpando wa konsolo ya Thyolo ndi a Charles Jairosi. Makamaka nkhani ngati za maphunziro tithokozenso boma kuti mwina panopa chinaliso chiphinjo kwa makolo kuti mwina mwana amati akasagwera kupita ku secondary school. Nkhani ngati ya fees ija, ma boarding fees, makhala kuti no ndalama zezi makhala zochulukirapo. Koma ndi mene boma lachosa fees ija panopa makolo akhangati ndithu achepesera chiphinjo. Zimene zithandize kuti ana amene asangidwe kupita ma secondary school sindikhulupirira kuti apezekapo ndi mmodzi amene angasiye school. Chifukwa chonena kuti no ndalama amene amati amapereka mbuyo ndi mene iziperekedwa panopo ikhala kuti ine ndalama yocheperapo. So zimene zithandizira kuti maphunziro apite pasogolo. Komanso ifenso ngati console kuzera ku ndalama zimene za CDF zimene zikubwerazo ma MP ambiri ayikaso chidwi chawo ku maphunziro chifukwa pali kufuna kuti pamangidwe ma secondary school kuna kuyengezera ma bloko ma secondary school ena amene alipo kale malabotale kuti at least anathu akapita ku school zofunika kuti mwana wa school akachita akafika ku school zikakhale zili mchimake. So support ilipo kuzera ngati console komanso kuzera ngati wa ma MP ndi ma councilor amene ndithu aonetsanso chidwi kale kuti ndalama imene ya CDF imene kubwera gawo linaso lipite ku maphunziro. So pakupita kwa nthawi mwina kutha kwa 5 years imene iyi ndi kuti no maphunziro akhala kupita pasogolo. Chifukwa kuna kuti no ma project amene achitike akhala ma project abwino ma project oti no ndalama ndizokwanira. Sipakhala kuti mwina kumanga school block ma desk osagula. Zimene zikhala kuzikhala kuti ngomanga school block ma desk mudani
muyika tikumanga nyumba ya aphunzitsi mwina njigo tikumbaso kuti pamene tikumanga nyumba za aphunzitsi njigo sukhalepo mbuyo mucha zimatha kutheka kumanga skulu kapena kumanga nyumba za aphunzitsi njigo sayikapo sikumadabwa kuti sono ndi skulu iyenda bwanji komano tithokoze fadya ndalama zimene zifuna kuti ndalama zini zokwanira chitukuko chimene chizipita ku madera athu kaya ku sukulu kaya ku zipatala chilichonse chofunika khandi pa sukulu khandi pa chipatala chizikhala kuti chizikhala chili mchimake chifukwa kuti ndalama ndizokwanira komanso ife ngati atsogoleri tionetsesa kuti ndalama imeneyi igwiritsidwe ntchito moyenerera ngati mwakamba kale ife taperekanso mpata kwa anzathu ama NGOs kuti akhalenso patsogolo kupanganso kalondolondo kuti pamene project yayambika usazikhala maso kuyang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. So tiyokhulupirira komanso ndi kulimbika mtima kuti chilichonse chichitika mwandondomeko ifa kuti ndalama zochuluka. Mwina console ya Thyolo ili ndi muyezo uti umene yakonza pa Chitukuko? Sitinganene kuti tili ndi muyezo uti chifukwa ma resources amene wawa aine agenda akumuzi. So ife tizingosatira zimene yanaka kumuza kutani. Ife sitinganene kuti tikhale muyezo ife zimene anthu afuna tizipanga zomwezo. Sitingakhale ndi muyezo kuti tipange izi ife mphamvu pano patapereka kwa anthu even boma pataperekaso mphamvu kwa anthu. So ife sitingakhale bwino tikanga tikuwafinya anthu achite zinthu mwakufuna kwawo ife kuti mphamvu pano pazaperekedwa kwa anthu kusiyana ndi mezi makhalira poyamba pacha. Kupatula ntchito zina ndalama zina zochoka kuboma CDF ngati console kuli kuno nkhani yopeza ndalama imayenda motani komanso kuti mumafikira mulingoti? Kunoko tinachitika mwayi kuti tili ndi machini awiri kapena atatu. Tili ndi backhoe loader komanso tili ndi grader zimene timapangisa hire koma contractors. Of course panopa fa kuti chamvula mwina ntchito zambiri zayima komano mwina April kupita kusogolo komanso ndikubwera kwa CDF ndikuti machina chakamapangidwa haya timatolera ndalama imene imapita direct imene chayo ku thumba imene ili special ikhuza ndi za revenue. For ndalama zimene zimachoka ku machina wawo sizigwirizana za central government kumisika timatoleranso komano mukuziwa masiku ano kumisikako sikuti ndi wonse amene ungachite trust kuti ntchito makhadi yeniyeni mukuziwa munthu amakhala munthu wovuta koma ndalama timatolera. For example last year tinaelekeza kuti anzathu akumisika atibweresere ndalama yosachepera 73 million misika yathu kucholo koma ndithu zinapezeka kuti anatipasa close to 60 chakuti zimene zinaonesabe kuti kuthekera tilinako kuti tikhoza kuchita boost ndondomeko zotolera misonkho komano chingofunika kwambiri chona kuti pakhale kauniuni timakambirana ndi anzathu a finance kuti avale zilimbe kuti mwina apite misikamo iwo akatenge ulamuliro nkhani ya maphasi kwa wiki tione kuti kodi ndalama zimene timapasidwa ndi zomwezodi chifukwa tifuna tipange assessment amene wawo kuti tione kuti kodi titakhala kuti anthu ajapita okha a finance service committee ndikukatolera ndalama kumisika kuti ndikuti tikhala ndi record yeniyeni imene msika umodzi umapangira pasiku. For example ngati Thyolo boma market tipempha timwe kuti ipite akatolere kumene kuchako kenako alemba malipoti tichita compare ndi zimene iwo achamatolera anzathu. Tipita kwa Vumbwe akatolere tipange compare ndi zimene iwo amatolera siku ngati limenelo. Tipita kwa Goliath tikapange chimodzimodzi. Afinge tikamaliza zimene zizo ndikukhala pansi revenue yathu mwina ipita kusogolo kwambiri chifukwa vuto limene makhala kwambiri kwanza athu amene ali m'misika
amakhala akhalisa kwambiri misika mucha so kena amakhala anthu ajazolowerana nawo ndizimungofika paja kuti munthu wamuza 100 kwacha kupasa 50 kwacha so ndakasimba zolowerana sangakani so tayika ndondomeko imeneyi kuti ndithu finance service committee akhala kuyenda misika yathu kucholo kuno kuti apanga assessment tione kuti kodi pakutha pa mwezi kapena pakutha pa siku tizitolera ndalama zingati pa msika wena uliwonse. Anthu akucholo timafuna mwasimikizire mafundo zitatu. Yoyamba stadium, yachiwiri ulimi wa nthochi umene cholo imaziwika nayo kwambiri. Chachitatu chimene chimaziwika kuno ndi ulimi wa ng'ombe za mkaka kwambiri. Ngati console mwapasa chisimikizo kapena chiyembekezo chotani mawu anu kwa anthu okhala kuno ndi dera lawo kuno ndi kwawo kwambiri mwauza chotani powalimbikisa kumbali ya stadium ndi kuno kuwatonthoza kuka patenga zake watenga zake koma kumbali iso ya ulimi timakuti mabwera mbewu ina imachoka mbewu ina mwalimbikisa chotani kuwasimikiza kuti console ikumva ndipo ikuchitapo kanthu ndipo zitheka. Aizo mwambiri ife ngati council anthu atikhulupirire mnene ngopereka chisanzo khani ngati ya ng'ombe za mkakazi kumene kumazuka kwambiri ndi ulimi wa ng'ombe ndi kwa Goliath kwa Thunga komanso kwa Vumbwe kumene woto umene ndithu kuli alimi ochuluka kwambiri amene amagulisa mkaka wawo kwa zinzathu ngati Alilongwe Dere ndi ena otere. For example Cholo Central inazungulirwa kwambiri ndi my state kuzera kwa Honorable Ben Pili Cholo Central ndi kunena pano apanga kale aloketi ndalama kuti CDF kuti zayambika anthu apasidwe ng'ombe komanso parking imene imakhala kuti amakhala responsible kuyang'ana nkhani yogula mkaka office yamangidwa kale pano ati china chilichonse chili chimake kuti pamene ng'ombe yazikubwera malo alipo kale pamangidwa kale anthu ogwira ntchito posaita pakhawo akugwirapo ntchito pamalopo kuti ng'ombe zimene zili zochepa zikale zili ku Central azikagulisa mkaka wawo kumeneko so mutha kuona kuti even ngakhale MP ma MP ayambapo kale even kwa Honorable umene na Vicha kuijaso kuli ng'ombe zochepa koma bagging gulubuso liko kale so kiza kuti akayamba kugawa ng'ombezi ndikuti anthu aja sasowaso kuti akagulisa kuti mkaka wawo chifukwa kuti ma-MP aonesa kale chidwi kuti ulimi umene wa ng'ombe anthu athandizike nawo kwambiri m'mizimu so anthu asakayike kuthekera kulipo posachedwa pa anthu ayimba lokoma chifukwa kuti ma-MP ngakhale ife council tayika chidwi kwambiri kuti zinthu zimene zichitike even ndikunena pano nthena ng'ombe apasidwa kale mwina ena zili ndi bere zikhazi kusoposa chedwa akhasa kugayira zinzawo ndikuti pokutha pa 5 years inoyo zinthu zambiri zikhakuti zachitika nkhani ya nthochi kumadera komwe tinapita mosogozedwa ndi senior chief Kwetemule if I remember nthawi imeneyo Kwetemule anali ngati champion amene amasogolera nkhani ya nthochi kuti tibwezerese nthochi kuno kucholo kumadera kumene anasatira ndondomeko analandiratu mbewu even panopa ena ayamba kugulisa akumagulisa nditufida ni kubabwera kusesereka kumusi kwenyamona nthochi papira nawo blantaya so zingofunika kuti eni yake so kumuziko aziyandere ndi manja awiri chifukwa ife ngati council pamapezeka kuti tayika mwina effort kuti zichitike achose nthochi zakale zija azikumbe mapeza kuti anthu aina kunyalanya zosakumba koma kwanthu amene anachosa nthochi ndi kukumba anapasidwa mbewu kuzera kwanza kwa agriculture pano vandu kunena panena ndi nthochi zawo zikuchita bwino ndipo mangobwera kuti mwafulumira mwina mukanabwera Friday tikana kupasani kankoko kamusi muzipita nawo muzipita nawo kuti mukaone kuti azabwera deti kwanthu amene anasatira ndithu so tingapempha Malawi makamakanzanga kuno kucholo kuti ife tikakuza ndi kuti nthawi ino ndoti tipange zakuti chosani nthochi tendizichosani chifukwa kampeni imene tinayiyamba kale because the last cohort naliso ndili panopa so ndondomeko zonse ndikuzizwa mmene zimayendera ndithu Akwetemule anali ndi timu yawo imene imayenda kwena kuli konse kumolere konse kuthekerani konse kutafika kumasamba njati kuwauza anthu kumuzi chosani nthochi kuti mwina matenda awo atheretu
maina amachosa ina samachosa. So tinakukulimbika mtima kuti posachedwa apa nthoji zibwerera andizamba kubwerera panopa. Kani ya stadium ndichokhumba cha wina aliyense. Inu mukuziwa anthu ambiri timapita kumakaonera mpira ku Blanta ya kukamuzo stadium mwina wapita mpaka kulilongwe. Stadium yetu ikatha kunoti kubuka timu mwina yaso iwa Super League andikale kunoko timu ili mu division panopa. Stadium ngoti yatha ndikuti anyamata wasatapa samangolomera alimbikira ukambifaza kuti no stadium tinayo ndikuti kupita kwa nthawi apezekaso mwinaso alwa mujeni mu Premiership tikadikoti naso mpira kuti anthu panopa kukonda masewera ndikukonda anthu ambiri akukonda mpira ndikuti tiyasimikizire abale anga kuno kucholo kuti posachedwa apa stadium ikuyamba ndipo aminister tisimikizira kuti stadium ikuyamba ndipo iyamba kusogwera ntchito yake bwino kuti nafenso kuno kucholo tizikhala anthu akudeza timasilira kumamba kuti kulideza Goshen chani kumene kwese kufuna kucholo kuti kana uso yathu kucholo tizikazi cha Cholo United azibwesa pamene pa Bulesi anthu azikhala akubwera kumaonera kumene ndikuti no zikazi zabwino kwambiri kuti entertainment ikaya kuti ili pafupi ndife ero mtu wako timalize ndingani kucholo anthu amati ndikopya ndipo ina mati pacholo paboma ndikopya kwambiri konso kuno kumamveka nkhani zozachitopola kwambiri kucholo kwelero kucholo kumamveka zachitopola kwambiri apana atani si chitetezo kuno chikwenda bwanji chienda bwanji kucholo ndo kwa bwino khanza chitetezo ena ndo amaomba kuti kucholo maziwa ndo ena kafuna kuyankhula nkhani mwina mango kuyankhula kuti mwina ma social media nangasi alise pano ndo nkhani duba koma tikakamba nkhani ya mcholo ndo kwa bwino ani cholo ndo kokongola kwambiri muzabwere mukaone mwana wa nthuzi mwina mbiri munaiva tini mwana wa nthuzi pa mtunda tepena makonza sewa study amati mwana amene chakauchosa ukankha kuti seuja uduse pamenepo mama wamapeza mwana wacho wabwerawo wakhala pompaja imene ndi mizimu ya makope tio mwana ulipo mwana wa nthuzi koma chitetezo kucholo kuno ndi champhamvu andi tithokozeso kwambiri ausi anthu amene tili nawo kuno kucholo kugwira ntchito afiki mwina mbuyo sizimalephera maziwa zochitika mwina makha mwina anthu ena apsesana mitima kuti mwina athe kumvesesana osamvesesana koma kwa panopa mwina maishu ngati amenewo ine chibwere anthu abwera zachite malonda kucholo akuchita anthu akuchoka ena kumona chomapanga malonda kucholo kuno wati bweresera pineapple nanazi ali kwambirimbiri musika ena kutibwesera maungu kuchoka kulilongwe kwati gulisira kuno mwina sinamvepo kuti mwina kaya munthu uchoka kunja mabwera wapangidwa chipoko kucholo ayi koma no mwina zinazo zinangochitika nthawi imeneyo koma kwa pano bata ndilabwinobwino kuno kucholo. Awa ndi adindo a boma la Cholo kufotokoza izo zomwe akonza zopititsa patsogolo boma la Cholo. Zonsezi ndi dera lathu koma paja inunso ndi lanu nawonso ndi lawo. Tikumanenso dera lathu likafika kwanuko koma ziwani mukhoza kufikira mkonzi wa programuyi Laston Tefelas Ingo pa 0995 959 672 kapena kudzera pa email lastoningolo@gmail.com. ngati kwanuko kuli chopinga kapena ayi kukuchitika chitukuko chonyadilisa mukatero inunso muzapezeke mu dera lathu.